Kanat imra'atun min Daus. Seorang wanita daripada Daus. Daus itu adalah kampungnya Sayyidina Abu Hurairah, dikenal dengan nama Ummu Syarik. Masuk Islam pada bulan Ramadan. Fa'aqbalat tatlubu mayasabwa ila Rasulillah. Maka dengan Ummu Syarik tadi itu meminta orang yang boleh menemaninya di sepanjang jalan untuk berhijrah ke Madinah. Maka dia berjumpa seorang Yahudi. Faqala manak ya Ummu Syarik. Rupa-rupanya Yahudi tadi itu udah kenal baik dengan Ummu Syarik. Ummu Syarik nak pergi ke mana? Jadi kata Ummu Syarik, aku nak pergi hijrah ke Madinah, tapi sekarang aku tidak ada teman. Pada waktu itu mungkin asalkan tidak berdua-duaan di khalayak orang ramai terbuka, tak ada masalah. Jadi disarankan kalau pada waktu kita naik taksi, kita berdua-duaan dengan pemandu taksi, buka tingkap supaya memberikan leluasa pandangan kepada orang di luar. Macam juga pada waktu kita naik lift, kadang-kadang secara terpaksa dengan kita jadi berdua-duaan. Kalau masih boleh mengelak dulu, kita persilahkan dia masuk, nanti baru kita naik lift sendirian. Faqala malak ya Ummu Syarik? Qala atlubu rajulan yashabuni. Saya ingin mencari seseorang yang boleh menemani aku untuk hijrah ke Madinah. Jadi kata si Yahudi tadi itu, oke, saya boleh bantu, saya hantar kamu, nanti saya akan bagikan tungganganku. Qalat fantazirni hatta amla asiqayat. Tunggu aku sekejap, aku akan memenuhkan atau mengisi bekalanku untuk air. Jadi kata Yahudi, tak payah bawa air ada, makanan ada, kamu naik saja, guna saja tungganganku, nanti aku akan mengawalmu. Oke lah kalau macam tu. Ummu Syarik pun naik tunggangannya Yahudi tadi itu, pantalakat ma'ahum, maka berjalan dengan rombongan daripada orang-orang Yahudi. Saru yaumum hatta amsau, berjalan sepanjang hari sampai petang. Panazalal Yahudi wa wada'a sufratahu fata'asya. Yahudi tadi itu turun daripada tunggangannya, dia hamparkan sufrah, sunat makan atas sufrah. Sekali-sekalalah kita biasakan, insyaallah dengan kita makan atas sufrah, mengenang dan mengingat kembali cara Nabi kita makan. Seumur hidup Nabi kita tidak pernah makan atas meja atau dengan menggunakan meja makan, dan tidak pernah menggunakan mangkuk-mangkuk, cawan-cawan kecil. Atas apa saja mereka makan, kanu yakuluna ala sufar, mereka makan atas hamparan sufrah. Itu baginda dan para sahabat makan seperti itu. Yahudi tadi turun hampar sufrah terus makan kenyang. Qala masyaallah tabarakallah. Faqalat, kemudian pada saat Ummu Syarik meminta air, faqalat la askiki, faqalat askini minal ma, bagilah aku makanan, bagilah aku minuman. Ta'ali ilal asya, faqalat askini ma, dijemput makan. Kata Ummu Syarik, saya perlukan air sebab aku terlampau dahaga. Wala astati an akul hatta ashrab, dan saya tidak boleh makan kecuali minum terlebih dahulu. Jadi kata dia, la askiki hatta tatahawadi, saya tidak bagi kamu minum kecuali kalau kamu masuk Yahudi. Robah akidahmu. Ini memang dalam keadaan terpaksa. Jadi kata Ummu Syarik, tidak. Itu iman yang mereka miliki pada saat itu, yang walaupun mati cabarannya, tetap saja iman tidak mereka gadaikan. Apalagi hanya setakat untuk mendapatkan pasangan hidup semata-mata. Gara-gara karena tak boleh menikah dengan laki-laki Kristen itu, gara-gara karena tidak boleh menikah dengan wanita Yahudi itu, akhirnya dia sanggup untuk menggadaikan dan meninggalkan agamanya karena cinta. Siapa cinta sampai akidah tergadaikan? Jadi kata Ummu Syarik, tidak, kalau mati sekalipun lebih elok mati di jalan Allah daripada masuk agama Yahudi. Jadi kata Sayyidina Abdullah ibn Hudzafah, panjang lagi cerita, kata Sayyidina Abdullah ibn Hudzafah radhiyallahu ta'ala anhu kepada Raja Kaisar, lebih elok aku dibunuh 1001 kali daripada aku menganut agamamu. Jadi kata Raja Kaisar, Hudzafah, saya tawarkan separuh kerajaanku. Aku akan tawarkan separuh daripada kerajaanku, aku akan berikan kepadamu dengan syarat tata nasar kamu masuk agama Kristen. Jadi kata Sayyidina Abdullah ibn Hudzafah, kalau kerajaan Arab semuanya
pemerintahan dunia semuanya awak kasihkan kepadaku, awak berikan kepadaku, aku tidak bersedia untuk meninggalkan Islam hanya dalam sesaat mata memandang. Sedetik pun aku tidak berkenan untuk meninggalkannya, yang walaupun dunia dengan segala isisnya diberikan kepadaku. Itu yang tidak kita miliki, kawan-kawan. Ya Allah, Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seronok juga duduk macam ni ya. Boleh jaga, boleh aja begini, tapi nyaman tak dilihat bang. Kalau tengok tu guru mengajar kaki bangkar macam tu, nyaman dilihat. Nah secara jujur lah, abang berkenan tak kalau kenapa? Kurang sopan tak? Tentu kawan-kawan yang angkat lutut tadi tu, ada yang angkat lutut. Takkan abang angkat lutut, saya tak angkat lutut. Yang adil lah. Kalau sama-sama kurang berkenan tengok saya duduk macam ni, dah juga jangan duduk macam tu. Jadi sama-sama letih kita, supaya pahalanya sama-sama didapatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak, tetap saja tidak. Yang walaupun aku mati, la tahwat abada, pada saat Allah telah menghidayahkan Islam kepadaku, fa'aqbalat ila ba'ida, patah balik kepada tunggangan beliau dan tertidur, maka aku tidak terbangun, kata Ummu Syariq radhiyallahu taala anha, melainkan dengan terasa sejuk air yang masuk ke dalam mulutku, qad waqa'a ala jabini, yang terjatuh ke dahiku. Para patu, aku buka mata, tidur kena kelaparan, bukan pengajian. Tidur kena kelaparan, tidur. Tes. Terkejut. Air menetes ke dahi. Buka, air terjatuh daripada langit. Allah, segar, sedap, nyaman. Diminum. Aku melihat air lebih bening daripada laban dan lebih manis daripada madu. Aku pun meminumnya sampai puas. Sumanatahtu, kemudian aku masukkan ke dalam siqa hatta tala, sampai penuh. Sumarupi'a, kemudian air tadi itu terangkat naik. Aku pun melihatnya naik, dapat jamuan air daripada langit. Wa ana andur, sampai hilang daripada pandanganku. Ke subuh harinya Yahudi datang, tanya, Ummu Syariq apa kabar? Kata Ummu Syariq, penuh dah alhamdulillah, penuh dah, puas dah aku dengan minuman. Faqala min aina unzila alaik, dari mana datangnya minuman itu? Itu daripada langit. Qultu na'am, itu adalah daripada Allah Jalla wa Ala. Bismillahirrahmanirrahim. Mukjizat yang selanjutnya, ini ada karung apa nih? Minyak samin, minyak samin dengan air, tapi dengan gambarnya gambar gandum. Allah, ada hadis tentang syair juga tadi sudah kita riwayatkan. 15 menit 31. Bismillahirrahmanirrahim. Mukjizat yang ke-31, mukjizat pada dua bekas air dengan berkat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat daripada Sayyidina Imran ibni Husain annahu kana ma'a Rasulillah, beliau bersama baginda Nabi dalam satu perjalanan. Fa'adlaju lailatau, mereka berjalan di permulaan malam. Hatta idza kana fi wajhi subuh, sehingga pada saat subuh akan tiba, ar-rasa, Nabi kita mengajak para sahabat untuk berehat. At-ta'ris, berehat di penghujung malam. Faghalabathum a'yunuhum hatta irtafa'ati syamsu, disebabkan karena letih, jenuh, lenguh dengan jarak perjalanan yang jauh, sehingga dengan mereka tertidur nyenyak, tidur sampai terbit matahari. Fakana awwalu man istayqadha min manabihi, pada perjalanan itu yang pertama kali bangun adalah Sayyidina Abu Bakar, dan baginda Nabi tidak boleh dikejutkan oleh sesiapapun. Takut kalau Nabi kita sedang menerima wahyu, jadi tidak ada yang berani mengejutkan baginda Nabi. Hatta yastayqiza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fastayqadha Umaru, pada saat Sayyidina Umar yang terbangkit. Sayyidina Umar tengok keadaan Nabi kita masih sedang tidur nyenyak lagi. Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Terkejut Nabi kita dengan takbirnya Sayyidina Umar. Jadi mengejut tidak, tapi takbir saja nyaring. Masya Allah, tabarakallah. Seperti cerita kita kemarin tuh, bunyi, boom, jatuh. Ada apa bang? Setakat baju jubah jatuh daripada gantungannya. Takkan senyaring itu? Iyalah, kalau orangnya ada dalam jubah, tentu nyaring lah bunyinya. Nak mengaku aku terjatuh daripada tangga, malu pada muka. Jadi dia pun bagi jawaban yang bagus. Apa bunyi nyaring tadi tu? Jubah terjatuh bang. Takkan nyaring macam tu? Dah orangnya ada di dalam. Macam tu. Jadi macam tu juga Sayyidina Umar. Nak tak kejut baginda Nabi. Tapi beliau takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akhirnya Nabi kita terjaga. Faja'ala yukabbiru wa yarfa'u sautahu, sampai Nabi kita terbangun. Falamma stayqadha, pada saat ketika Nabi kita bangun, matahari sudah terbit, Nabi kita bersadar, tahilu, beranjak, berpindahlah kita daripada kawasan sini. Maka kami pun berjalan sampai suasana terang benderang. Fa'tazala rajulun minal qaum, tiba-tiba daripada kumpulan kaum tadi itu ada seorang laki-laki yang mengasingkan diri, tidak sembahyang bersama kami. Falamman sharab qala ya fulan, kenapa tidak sembahyang? Jadi Nabi kita tanya, kenapa awak tidak sembahyang? Minta maaf ya Rasulullah, aku dalam keadaan junub. Fa'amarahu, Nabi kita perintahkan untuk bertayamum, kemudian sembahyang. Wa ajjalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi rukubin baina di atlubul ma, dan Nabi kita menyegerakan aku untuk mencari air, dan kami sudah kehausan betul. Fa bainama nahnu nasir, kata Sayyidina Imran ibn Husain, saat ketika kami berjalan, coba Imran, ente berjalan, pergi duluan, tengok di depan samping menyampingmu, kurlah ada air di sana. Aku pun berjalan. Tiba-tiba aku berjumpa seorang perempuan sadilatan, menguntaikan kedua belah kaki antara dua tandunan air. Apa bahasa tandunan air? Jadi biasanya plastik, sampah karung, kita isi air penuh. Jadi kita untaikan ke samping menyamping atas punggung onta. Jadi perempuan tadi itu duduk, kakinya di atas tandunan air atau atas apa namanya plastik, atau serata tafsirkan macam mana saja. Dek. Kenapa tidak tak? Sebab perempuan jalannya lambat. Jadi ada orang, coba bang pastikan, coba dihitung dulu toh. Toh yang hasanah tuh coba dihitung. Tuh ada berapa sak semuanya dihitung. Oke. Beras ada berapa karung? 2 bang, 2 karung. 2 karung. Gandum berapa? Coba dihitung. 2 karung juga gandum. Asingkan ke sini. Jadi kata dia begini, kenapa bang dihitung macam tu? Katanya supaya jangan tercampur antara gandum dengan ini gandum, ini beras, ini gandum, ini padi. Dia letakkan jadi di tengah-tengah macam tu. Gandum 2 karung, beras 2 karung, tinggal yang di tengah. Kenapa bang yang di tengah tu dibiarkan macam tu? Supaya gandum tidak tercampur dengan padi. Bagus, masya Allah, tabarakallah. Nabi kita kata Ali, jangan makan buah tamar saat ketika kamu sakit mata. Tak boleh makan tamar pada tu sakit mata. Ya Rasulullah, mataku yang sakit itu sebelah sini, sementara tamar aku masukkan ke sebelah sini. Boleh bercanda macam tu, tak apa. Nabi kita bercanda macam tu dengan para sahabat. Datang seorang perempuan, ya Rasulullah, nanya hukum. Kamu siapa? Oh, istrinya Ahmad. Ya Rasulullah. Oh, kamu istrinya yang ada hitam di mata tu? Ada hitam di mata. Dia langsung balik rumah. Dia tengok langsung mata suaminya. Bang, betulkah di mata abang tu ada hitam? Iyalah, kata suami, memang kita ada hitam semuanya. Canda macam tu, okey, tak ada masalah. Yang penting jangan buat orang susah. Canda tapi melampau berlebihan itu tidak betul. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dengan perempuan tadi itu datang, faqulna laha ainal ma, maji, bu, adik, air ada di mana? Qala tak ada air sini. Ini lokasi gurun sara, tak ada air. Faqulna kam baina ahlika wa bainal ma, kira-kira jarak dalam ukuran berapa jauh
antara kita di sini dengan air ukuran jarak 1 hari 1 malam. Oke, akhirnya karena 1 hari 1 malam jauh, ikat. Perempuan tadi pun terkejut karena yang mengawal tadi itu badan besar. Sayyidina Imran bin Husain ini pada masa berjumpa dengan Raja Mesir Muqawqis. Raja Mesir itu sampai minta maaf. Jadi kata Raja Muqawqis, tak ada kesalahan daripada awak yang berhadapan dengan aku. Aku takut sungguh dengan badanmu yang terlampau gelap, dengan badanmu yang terlampau hitam. Boleh kalau cakap pun nyaring, badan hitam sungguh. Sampai Raja Muqawqis jadi ketakutan. Jadi kata Raja Muqawqis, minta maaf, jangan awak yang bicara dengan aku. Aku takut sungguh dengan tengok muka, tengok warna, color kulit kamu, takut betul. Jadi kata Sayyidina Imran, aku ni baru 1 daripada 1000. Justru teman-temanku lebih gelap lagi daripada aku. Sayyidina Imran begitu tengok Sayyidina Imran jadi yuk ikut. Perempuan pas ikut. Ya Allah, nak dibawa kemana nih aku? Kenapa mereka rompak airku? Itu perempuan itu bicara dalam hati. Ikut. Jumpa baginda Rasul. Siapa Rasul? Faqalat ma Rasulullah. Jangan cakap diam, ikut. Tak diberi kesempatan untuk bicara, Ci. Falam numallikha min amriha syai'an hatta staghbana, sehingga sampai kami bawa perempuan tadi itu menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fahaddasatu, maka perempuan tadi pun menceritakan tentang di mana air dan juga dengan perjalanan harus yang ditempuh. Perjalanan yang harus ditempuh. Pak Amara, maka Nabi kita perintahkan, Nabi kita kata turunkan bendungan air yang ada di atas onta dia itu. Kedua-duanya diturunkan. Pasyaribna utasan, kami minum air dia tadi itu, yang berwudu, yang mandi, yang minum, semuanya menggunakan. Perempuan tadi itu kaget, ya Allah, nyapaan ini orang, minta izin tidak, dibeli tidak, apa tidak, kenapa airku dirompak macam tu? Oh, jumlah yang kehausan tadi itu 40 orang, bukan setakat minum aja, masing-masing mengisi jak lagi, mengisi bekasnya, isi ambil. Ya Allah, kalau menghitam tu habis na airku. Kalau bekasan ada yang mandi lagi, itu yang junubnya tasmek tadi itu mereka mandikan. Kenapa ngambil air mandi? Sebanyak apa air di atas onta tadi itu? Kalau ada 40 orang yang kehausan, ada yang mandi lagi, ada yang berwudu. Khair analan naski ba'iran. Cuma kami tak bagi minum kepada tunggangan kami. Wahya takadu tamdarij minal ma'. Summa qalana hatu ma'indakum. Kemudian baginda berkata, tolong kumpulkan bekal-bekal makanan sakit-baki daripada makanan yang ada dengan kalian semuanya, bagikan kepada makcik itu. Faja'alna laha minal kisar wa tamar. Kisar artinya potongan roti. Kami kumpulkan sisa-sisa makanan, roti, tamar, zabib, kacang Arab dan seumpamanya. Hatta saralaha suratan, sehingga mereka masukkan ke dalam surah, ke dalam karung. Nabi kita kata, bawa peruntukan makanan ini dan kamu bagi makan untuk anak keluarga kamu. Wa'lami, dan ketahuilah sesungguhnya kami sedikit pun tidak mengambil dan mengurangkan daripada air kamu. Falamma atat ahlaha. Jadi setelah perempuan tadi itu dibekali dengan makanan, sekarang makanan penuh, air tadi itu diangkat kembali, diletakkan atas otak. Sedikit pun airnya tidak berkurang setelah terambil banyak oleh mereka. Air kembali seperti keadaan sebelumnya. Jadi kata perempuan saat ketika sampai berjumpa kembali ke kampung halamannya, laqad ra'aitu laqitu asharan nas. Antara dua, ya imma aku berjumpa laki-laki yang paling ahli sihir, atau memang betul benaran dia adalah Nabi dan Rasul sebagaimana yang diduga. Fahadallahu dzalika sir bitilkal mar'ati, maka kumpulan warga masyarakat tadi itu semuanya masuk Islam berkat wanita yang berkenaan. 5 menit, 3 hadis yang terakhir atau 2 mukjizat yang terakhir nanti kita akan sambung selepas sembahyang zuhur. Asar kita boleh istirahat.